Hello, alo mingla wa United Shoe ka ni chu so ba de. So lo chana lo mini nya ka Newcastle ko shung kare pwe sin ma so lo shin chana prama bai pi de ka ma Casemiro ko lu za le de bo bya. Lu za le de ka ma pwe pi do Eric Ten Hag ka pyo da de Casemiro ko dan ya pyatana chaung lu za le ga da bo. So Casemiro ka la me phu han ne ga za me Premier League pwe sin ma pa nai ma ma ho bu so pi lo chana lo ti da de. So di ya di ma a tin ga a long song time pat ni de bya. Queen twin ma ko queen a pin ma ko pan shin kaisa a pyaung le kaisa ri ne yo ti de ma la. တော်ချောက်သူတို့ကျွန်တော်တောင်းတိုင်ပတ်နေတဲ့အနေထားမှာထက်ထက်ပြီးတော့ဒီဒဏ်ရာတွေကကျုံနေရတယ်ပေါ့ကက်စမီရိုဆိုလို့ရှိရင်ပြကျွန်တော်တို့ပြီးခဲ့တဲ့ရာသီကဖောင်အတိုင်းသူစွမ်းဆောင်ကြီးပြသနိုင်ခြင်းမရှိတဲ့နောက်ပိုင်းမှာအမြဲတမ်းဒဏ်ရာတွေကျုံရတယ်တော်တော်တော့အခြေအနေကမကောင်းဘူးပေါ့နော်အသင်းကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်ရင်နေရာတိုင်းမှာဒဏ်ရာတွေကြီးပဲရဲ့ဆိုတော့နောက်တန်းမှာလ
ကျွန်တော်တို့ဝမ်ဘီစာကဝင်လာတဲ့ကျွန်တော်တို့နေအတက်ကင်းသူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ပူပြီးတော့ကျွန်တော်တို့နေအလုံးလုံးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ပြိုင်ဘက်နျူကာဆယ်ကိုဘောက်ကိုချင်းချောင်းနိုင်နေတာမြန်မာစကားမရှိဘူးအဲဝမ်ဘီစာကကစားခဲ့တဲ့အနေထားနဲ့ဒီကိုဒါတော့ကစားခဲ့တဲ့အနေထားမှာအားကြီးပဲကျွန်တော်ကြွားချမှုတွေကျွန်တော်တွေ့ရတယ်ဗျာဆိုတဲ့ခါကျတော့ဝမ်ဘီစာကလို့ကစားမမျိုးပြန်က
Performance di bono todogu suwa ni ya jinye ajao yi ni ka di chepe. Jenaru ye leshi naudeng za maari gu chi yin. Gu blu bionis lo li charo lu miu line breaking pass di pi nai bu bono risk pass di pi nai bu ni ni ta da bia. Nene li asimbi bi wu sura ne kuduma gu piyan pi lai da alwere gu. Balu yis lo risk mi yu jinya wu. No risk mi yu jinya wu ma ma chao jare sura alwere gu zo ni yaari gu be borong bi wu lai lo de. Taimbe ye baga ba andi ye me mishin sa nyaro. Ta miuri bo. ဒါကတော်တော်လေးတိုင်ပတ်တဲ့နေရာမှာပါတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်လည်းလက်ရှိမှာကက်စမီရိုတန်ရထက်ရသွားတယ်ဆိုတာကတိတ်ကောင်းတဲ့အနေထားမဟုတ်မန်နေကက်စမီရိုအနေနဲ့သူကစားလည်းပဲဒီရာဒီမှာကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့ရာဒီကလို့မျိုးပေါ်ဖော်မန့်စ်တွေမတွေ့ရသေးဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့လည်းလို့ကျွန်တော်တို့ဒီအသင်းမှာရှိတဲ့ဒီဖန်စစ်မီဖီလ်ဒါနှစ်ယောက်စလုံးကဘယ်တော့မှကျွန်တော်တို့နေတဲ့ဒီရာ
ားပွဲဆိုတာရှိတောင်ရှိသေးတယ်လို့ကျွန်တော်မထင်ဘူးเนาะအမနာဘောက်ကိုကျွန်တော်တို့နေခေါ်ထားတယ်ရောက်ကလေးကဒဏ်ရာပြဿနာတွေနဲ့เนาะဟိုလောက်နားလဲရဒီလောက်နားလဲရနိုင်ငံလက်ရွေးစင်တင်ပွဲစီနေမကစားလဲရเนาะကလပ်တင်ပွဲစီနေမီနီ90အပြည့်မကစားလဲရနဲ့ဒီလိုတိုင်ပတ်နေတာဆိုတော့လာမယ့်ဖူဟန်ပွဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဒီပါနယ်အုံးမှာမဟုတ်ဘူးကက်စမဲတို့ကဆိုတော့ကတော့အမနာဘက်ပဲပြေတနာကအမရာဘတ်ကိုမိနစ်90အပြည့်မတွေ့ရဘူးမရှိဘူးဆိုတော့စကော့မတ်တူမီဒူတို့ကစားမားတွေနဲ့အသင်းရဲ့ကွင်းလယ်မှာထက်ပြီးတော့ကြုံလာရနိုင်ခြေရှိသေးတယ်မြင်ရနိုင်ခြေရှိသေးတယ်ဆိုတော့အသင်းကိုပြီးခဲ့တဲ့ရာသီကနော်အကောင်းဆုံးပတ်ဖော်နဲ့အကောင်းဆုံးဒီဖန်ဒါအကောင်းဆုံးဒီဖန်စစ်မီဖီဒါတယောက်ပေါ်မှာမိတီးပြီးတော့တိဆောက်ထားတဲ့အသင်းကအဲ့ဒီကစားမား9ယောက်စလုံးဆုံးရှုံးနေရတယ်ဆိုတာကတော်တော်ကိုအချီနီဆိုးတာကျွန်တော်တို့ဘလို့သွားကစားတော့မယ်ဆာဂျူရီဂိုလွန်ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်ကြည့်ပြဘဲချမ်းမှာဆာဂျူရီဂိုလွန်ကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်ရင်ဒီကစားမကဘယ်လိုပြောမလဲဆိုတော့
low one position kazare kama, a young kauna mu mohobo, two general chilayin, low anon kaune, bilusin taisi gubona do overlap piarago, the bojare to diabia, now overlap bibido tamang zama go gura, iare go petty molo da tago duga, the bojare to dia, jetanaga, generally a song zama riga, eddie downa, generally low one bona, I down to kudem hobo. Defensive midfield ကို ကျွန်တော်တို့ ကူဖို့ တဲ့ inverted fullback ဖြစ် wing ကစားရတာ ညီ ကျွန်တော်တို့ ရှိတယ်။ အဲ့လို ကစားရင် ကျွန်တော်တို့ ညီ regular က အဆင်မပြေတော့ဘူး။ regular က အဆင်မပြေတော့ဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့်ပဲ ကျွန်တော်တို့က ဘောနော် ခေါ်ထားတဲ့ regular လည်း ထင်သလောက် မဟုတ်တယ်လို့ เนาะ ပြီးလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ Malaysia ကလည်း တိုက်စစ်ကို လိုက်ပါနိုင်စွမ်းမရှိဘူး။ ခံစစ်တော့ အဆင်ပြေတယ်အောင် ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့လို့ Lucio တို့ ဘာတို့က တိုက်စစ်ကို ခံစစ်ကို အဆင်ပြေတယ်။ အဲ့ကြောင့် ဒီလို ကစားမားတွေ ကို ကျွန်တော်တို့က မျောလင့်တာ။ ဆိုတော့ ဒီ နောက်ခံ ကစားမား 5 ယောက်ကို ကောင်းကောင်း စုံအောင် မတုံးနိုင်တဲ့ပြီ through the Dian Pietana, a coma piao kin the way. At the end, Baka performance county meridional material. By the way, let's draw General Gabana, the prevalence of direct attack to Gazare, not transition to Utebido Gazare, so we may Eddie perform machine and solution, play from the backup, so we don't know Gazaru Yama Mahobu, Dabi, Droni Nebana, the Unanae, Ada Japid, Bolon Pibu, Namudi Gule, through the Adon Chalu Yama Mahob. By the way, let's draw the Kugu Surane, the Nagani Gazawa table to now Danny Ha. Nia Yunaji Mishida, pressure out my yay dinner, Poloma Kazana, Turekado, Unanaga now soon to Candiavi, not Candiavi, Candela de Cajerole, General Resmus Wajilanga Lui, Janik Zamaria, Eddie, Mimola, Polongum, Lunamu, Resmus Wajilan, Lulu, Chala, the second book with Tomek Samagale, Mishibu, Quinle Magajero, General, physical anedic Zamari, Shide, Draw Paluma Simabu, but not Taisi Gale, General, Luso, Nibia, Taisi Solution, Diana Mishibu, Diamelu General Dia, the Premier Lima. ကိုယ်အတွင်းတကူဖန်တီဒါပဲလှုပ်ထားနိုင်သေးတယ်ဆိုတော့အတင်းမှာကနေရာတိုင်းမှာပြဿနာတွေကများနေတယ်အခုလက်ရှိအရစ်တန်ဟာကလည်းတောက်လျှောက်ဆိုလို့ PR တွေကြုံလာရပြီဆိုတာမှန်နေပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လို့ဒဏ်ရာပြဿနာတွေကအတင်းရဲ့အရေးပါတဲ့အခန့်ကဏ္ဍကနေပါနေတော့မယ်ကြောက်ထိတိုင်ပက်နေရတဲ့ကာလမှာအခုဆိုလို့ချင်းကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ကက်စမဲရူကဒဏ်ရာရသွားပြီမင်းညာကကစားခဲ့တာလေဗျမလူအဖ
Lebe, Casmeru would tap it all, Lame, Poisonima, General Tria Mamahobu, Nayapetanaya Blue Chini Shidilesura, specific Pure Hagen Ali Mishibu, Puhane, Podimalwari, Mesubiru Regional Pure Hare. I think a Geroni Nebono, the Dianapetanari, a Miajinia Time Penny, Loquin, Kumi, Kesari, Time Penny, Kazama, Tiao Chimpetanari, Shiniara, Darine, Quinega performance, good General Paluma, Mabiana, Muya. I got immediate time better than my party. So, Taha Darigu, Blue Pea, Simulabe, General Chiama. So, now Ted Daya to Abiyamibono, Dayari, General Tabido, Tuyalum, Pido, Lucharugale, Dizimala, Mapiao Lama, Licharugale, Dizima, Chenuayla, Mapiao Lama, so, I think we are bound like an assound at Yarim Ho, but on this row, every time I had a chain at the Lauti Miao. Jarema, do in it, the Kuku Lobia Nayama, Lobia Namudwagale, Eric Zamari, Shima Yama. So, Eric Zamari Pianare, Chintigale, Tuma, Simpiu, not Chimia Usro. The Hashilame poison, you go blue chinka dwamle, Tabet General Chiam, Pietanaga, Amiaido, Trujaja Shila, Mamaho, Lepe, Lepe, Neve, General Tuani, Umar, no? So, Casmeru, Tanya, Dwami, Nigru Blue Minale, Sunijava, along with Chimari Mare,